Dak ilitum ingdeng pho Karbi Anglong YouTubers Meet Up kepaman pon along ilitum asap sup sami collection along, di, chirung-et pen sami pine pina ilitum hormu kedorde, kecho ason kedorde along nangkacherapdun, nangkarjapdun kluk. Ilitum kachinghon nei Mixik family ahin pensi ilitum aphan nang-arjapdun kluk pen dorde puphelong nangcherapdunlo. Lasi alanglitum YouTube channel sami nanglitum humri dam pen subscribe dek pusi neli pen sami choninglo, lapen subscribe dek puna kadoi ba? Subscribe dek non. Alanglitum aning kimi kevangjilang apor sami YouTubers atum chethang bik nanglang, ong nanglang, ilitum Karbi akhei kekom-o a-Karbi pu sami ansose kepachethangji aphan, kepachanji aphan YouTubers along ning kimi pen nangkacherapdun, nangkachetongdun, nangkarjapdun kluk alanglitum ta inutlo ning kimi abangpi abangphu atum ke. Lasi Mixik family pusi alanglitum chipi, lasi search abang phitlo. To, tangte non abangke neli chohang pon thuri. Neli ke, neli men nanghangpo bon pulo nangchonghong onglo. Hang hang thailo mana? Oh. Chorolo, Debo Teron aphan setame, neliphan ladak nangkehang pon. Lapen neli men ke Rangmukrang Rongphar pulo. Lapen neli YouTube channel amen ke Rangmukrang Vines pu. Music ahin rik semar ik bom he, Thengso Hipi Music pu channel he chikret. Lapen ke penang ke jirpo velang neli, mane, content ke upload ke. Neli rong penang hi dikik seta, bek pen kacharli dak si dokok ma Diphu si dover heno anta. Lapen nelitum klembom YouTube channel amen lake Riso Kimi Production pulo. Laso channel along nelitum short video lasonsi klembom he. Lang ver lo hodai ta. Nelitum along non subscriber le non ke 50 an le nelitum ta. 50 subscriber ke ha. Okay. Asini isi hirjir hirbam ba de. Chok seda seda mo nangpakeng ono. Riso Kimi Production. Isi thek seda ta isi hini, isi hirjir angke hirkang ko de. Cheng tenang den ta ha. Oi to. Ahirjir men avelo de lake YouTube Burmese puchalo. Okay. Ta cheng ta. Pini arni ke itum si chini. Pini arni ke itum si chini. Singkreng Matijong niphai ingkoi. Singkreng Matijong niphai ingkoi. YouTuber pu asanchom kachetong. Isi amei paman pon. Wow. Nice. Pining asengkan vangchor. Botor bokan nangkrengklong. Arnam arni ta chedon, lasi phongpho chetong amei pachunlo. Wow, wow. YouTube pen ahon sere, boham kaike chetongte. Lasi pini arni ke, ephansi kopai keme, pu-an amei keme ke. Ne thare po kronjang ta seng chekhang un-e binong. Lale pini kachetong, pu-an seng arong ke-ong. Mumang chetang ta phubom, muluk itum abolon. Choro re ta ne un-e, pangrum pangri aphan ke, athe latum klemklete, pini amei ke chunche. Kalima kelang de. Kelang. Tangte, ako cheng thana ho. Non abang ke channel amen phupo ade seta kechengsi channel men, la Birikman Production abang chetong de bon pini seta. Hirpon po ha. Pini ajai mek along. Choran cholang-i ahan. Ingtur birik nangkru-ang. Athe joklok Birikman. Kethe vet ta pakru-ang. Ako damthu nang. Kehor chepa-ori nang. CCTV ta kartang. Mo ke klangdunpo, klangdun hampo nang. Athe Doctor Rublin ta ketok adai chevak. Ta non abang nangchetong de la de seta. Pon de la. Ako damthu nang. Mo pen ta ne langlembom. Birta chobai ta dobon. Abirta si chobai chot. Kethan alam ke ahok. Kalang de, kalima kelang. Kalang. Pen damthu nang. Pini amei dak bikok, langsun arum tam jokplot. Dak pen ta chechar thuplot, athe dokok Jinu Vlogs. Ining nangpangsamjin ta thek, ining nangpa-oijin ta thek. Lake madu ta thekthe, Karbi Entertainer atum si thek. Diphu rongsopi ajo, aphrang phrang ke hithi so. Bonta Diphu City Rap pu ajoklo, non ke city nangmanpo. Pini amuluk chetong-o, pini muluk chetong-o, korte ingjir saidelo. Iseng ta arong ulo, YouTube pen ajoine lo. Ya. Dei, anvalo, kardom. Neli YouTube channel amen lake SK Kramsa TV pu. Neli subscriber non 39K lason dobom. Neli lason ningkan abang basap muji chot mat neli content abang vanvedet si chetheklong ponpo. Neli men Stanley Ingti, neli pu, Nilip pensi kevang, Nilip Chokihola pen. Neli YouTube channel amen abangke lalo SK TV channel Karbi pu lo. Lapen ke subscriber abangke 12K laso alongsi dolang. La-an helo. Neli men ke Sarlongki Rongphar. Neli ke, neke YouTube ke, neke account ke ave, official ke, muthe la leak alongsi cherapdun dun lapu, alangli Merlongki Rongphar. Alangli alongsi music selam lahai pidun dun. Account ke do sita subscriber ke ave non mat ke zero lang. Actually, ajat content na upload le. So maybe in future I will upload something. Thank you. Kechengsi neli men lake Thengtom Tisso pu. YouTube channel along mata son malo, lapen isi nickname do, penang atum nangchini do, ma video thek ma do, akimi ma do, ikla por lake Triple T pusi chibi neli. Lake thangta kesung, matha kesung nang, lake hai mukang ni je so, damsai pu he. Lake Thengtom Tisso pu ma cholo. Lapen neli subscriber labangke neli 9.4, 9.5 neli dobom, non mate. Lasi neli lama padini lo, neli asap saya dua cek. Men ke Christine Teron pu kangpucheng abangke. Christine Teron YouTube channel. Hello and welcome back to Christine Teron YouTube channel. Setame hadi, lundan lundan masi aphi mathalo hala artist a channel la, artist a symbol abang ta dokok masi. Non aphi abangke dak abangke vlogs abangke semar ave lapu le he. Vlogs kasemar abangke non ne. Hala neli YouTube kangpucheng YouTube channel abangsi vlogs pado thukok. Christine Teron Old Vlogs pusi bikok jo lapu jo. Hala ke akip bano abang lo ne ta he. Hadak ke hako ko la Nokia keypad pen keklik a video ta do. Hala bi haihui kejui a photo keklik, gari kecham lahai pata do. La ta 3GP. Ingdeng pho anlo, YouTuber atum kachingrum. Oh, YouTuber atum S dolang, YouTubers. Dundedetlo kove chover ba. Lasi kedamtang ningkan phli aphrang lo, 2000 aningkan pensi laso, oh. Nang ko, nangthan nang ko. 2020 aningkan si kechengsi ladak Karbi Anglong YouTuber laso amahang pathek asong lo, halaso si kachingrum cheng. Ama halaso ke monit ta ing-arhoi, lapuson. Ing-arhoi mate do-o, do-o mate ako ave thudet titi halaso ta rim plot plat la la kecheng lang mate. Lam chat duju chat duju, ham mane ju ham rong pak lapu. Unan chehangpo sound ta sap so bikok chat bo. Chehangpo vangpo ko dam thuju kang chirinti aphi ke lapu. Something si vanglo. Lapen angbong along an abangke lapu lapen Thengtom Tisso ingtangkring amat lapu an vanbomlo. Lapen abang ta komatong ki-ir lone, matong kejong lone, matong kiri lone la, lale nangtum matha te, jumesen. Iya. Kopitong nangtum kabuji dam ne. Dare to win, dare to. Right? Lagi ko. Prego pulo. Pupon puan det, pupon pupon det pulo, cholo. Dare to fight, oh, kalilo. Dare to dream, dare to win. Lake, pine doi pulo kan. Lasi, emethang jongsi kachongvai ta, kaphere pin pen kachongvai haidetlo pulote emang ta keman hai pulote kepa-un, pachun ya panta un nangpo, maklem un nangpo, klem hai nangpo. Laso abisar asonsi ne matha dam nangtum antin matha le, paprek jamlo pulote prek kaprek jampo he. Lalo. Video upload bomlo, upload bomlo pen non mat subscriber abang ta chepini hoilo, ta lake si abang cross lo chelang le pin, pitong aja me, oh. Anke ketangka ta longlo, rangmukrang, rangmukrang ta nangchun longlonglo. Choi ta nampi pen nampi longlo. Lasi ilitum chethan damlo pulo tangte neli laso alam ke ta ningjeje, si nanglitum ta mathatha. Bang chihung hur, bang klem hur, ma klem un chot bang kali dia ning. Video along le klang-ondet te kachekak yan bak bak lapu. An jok-ondet te la lapen an ta klemdun. La-ansi kachihung lasi Facebook along tangka longpo abang non ko-an meng ko-an chinine ne ta, ne methang a page abang ke ne ta, followers ke dopiklo. 50 ko-an ne cross lo bom seta. Konane gundugul er hang. Er hang ma non ma ke ingtonkoklo. Seta lata abemar abang lang nangkokpo, health check up nangkokpo. Kopi a video alongsi kechokche ma la delete thulor si akimi upload thupo. Anke klem thupo. Lapen ahut adak reels aselami pu mathalo, reels achokche bon anta la bang alun ke di. Reels seta la methang soi tap tap a reels anchotlo. Ma hala ya reels abang ta chokche. Hala revenue abang thak thu nangkok. Wah, reels do. Lapen kejutsi abang isi kachini nangji abang ke lalo. Non lom lam la US tax abang pinangji dah ho. Ako resubmit thu nangji pu, submit renti le submit merang mama la submit tang ho. Submit lo di hala puke. Submit lo bang tum. Oh, lake tangka longbomsi chini. Ne submit lo. Pamusi submit lang. Kon kopi pensi la YouTube sitame kangpudun alam abang neli asapso chethan ponji. Na, arji dingpiklo neli ke. 2013 pensi neli ke kechengdun. 2013 nanglitum ke isut ingpu ningpu pine, halaso ke YouTube ahormu tame ing-arpiklang. Chiniji ke Christian Teron chinilo, lapen kadokave atum chinile ha. Halaso pensi ingpudun, sitame neli abang ke, halaso abang ke video abang la-an upload dunde. Aphi upload lo tame chevar chor tik thek pame me pulo. Amatsi kecheng pame pulote 2018 pensi neli chengponlo. 2018 abang ke ilitum Karbi Anglong ke lason. Neli ta kimi lang ho, thekthedet pusitame try ponpo. Longdamde bangso apirthe, ave lason thot raje keme. Longdamde bangso apirthe, tanggal damde surya raje, ame mulang nang raje keme. Memu, memu.